Clyde, Gantadir, Dylan Jones. Paid rhegeg ti fewn i'r ysgol. Paid troi di deu yn gam. Paid colli diwrnod ysgol. Heb nodyn gan dy fam. Paid bwyta yn y dosbarth. Paid lliwi o glach yn bync. Paid mynd o'r wes ar linio. Heb ochri round y sinc. Paid cerfed efo ffrindiau. Ar y dramwyddan haid. Paid! Paid byth beth dwi'n gwneud neiddi. A dreid wrth athro paid. Paid beth y peidio siarad. Ag athro wrth ddiwai. Ond paid y paid byth bwthlod. Ag ateb nôl y chwaith. Am yn waith yn lle clywed, y pen yn gweiddi na. Gwell clywed gan y galon, un gair yn annog gwna.